atowe n'ikinyamakuru uvuga ngo kizwi nka Marca hano uvuga ngo uwitwa LAMINE rero uvuga ngo ari we mukino uvuye gikuba atogwa ko ari we yigene neza kute bakinyi ko ndavuga bwana filima mvuga nti uwitwa no uvuga ngo LAMINE ni mukino uvuye yatowe kuruta abandi bakinyi uvuga ngo muri gihugu ca Espagne ko ari wigene neza kuta abandi bakinyi uvuga batandukanye twavuze abakinyi uvuga ngo bakina kwa Barcelona abakinyi bakina muri Real Madrid abakinyi bakina mu migwi uvuga ngo itandukanye nuko yakugeza muri kino gihe nkuko ko ndayivuga izina rya LAMINE niryo ryatowe kugiye neza kuta andi mazina ndakene kuri kino kintu eske kuno munsi kumva LAMINE ari ryo zina nuvuga ugiye kuri togwa ko ryo zina nuvuga ugiye neza kuta abandi bakinyi muri La Liga bego uraza kwemenyanya na kino kinyamakuru Marca ko ari we mukino uvuga yigene neza kuruta abandi bakinyi kugeza muri kano kanya muri Espagne uravye ivyo abandi bakinyi uvuga bigene neza canke bivuye na performance nuvuga bigene bakinye berekanye uno munsi izina LAMINE ryo zina rikwiye kuba rizi imbere yandi mazina ko yigene neza kuruta abandi bakinyi muri gihugu ca Espagne cyane muri La Liga ikintu kimwe novuga bona Clovis LAMINE iri zina ryarahawe promotion n'umugwi wa FC Barcelona kubwanje ntabwo ari ryo zina novuga ngo niryo ryigenjeje neza gusomba yandi mazina ari hafi aho mu kandi tuza kugarukako yego ariko LAMINE yahawe promotion cyane n'umugwi wa FC Barcelona niwe bashize imbere no mu bushimwe bugiye butandukanye bagiye barahiganirwa harimo na Ballon d'Or abantu benshi twarabibonye LAMINE yahawe promotion n'ibinyamakuru vyegereye Barcelona yaravuzwe cyane biza gutuma bamwe mu bakinyi nuvuga ngo bafashije cyane equipe ya Barcelona gushika ku vyo yashize ko muri se ziheze basa nk'abisanga mu gitutu cy'uwitwa LAMINE nta utovuga burya aramazina muri Barcelona ari ndani nyene ndani mugabo atigeze ahabwa ako karyo keza ko kuvugwa kugira ngo niyo hageze ibintu vy'amatora ashobora gushigwa imbere kandi hari ivyo bakoze byarutse n'ivyo witwa LAMINE benshi baravuga izina rya raphinha kuri imbere y'uwitwa LAMINE mugabo atarose ico kintu ca promotion tushaka ko kimushira hejuru buriya ugiye kuraba uwitwa raphinha yarahemukiwe n'umugwi wa Barcelona ibintu ndavyemeza cyane kuko raphinha hari ibintu byinshi yakora mugabo action imwe yonyine y'uwitwa LAMINE igatuma twibagira raphinha wese Jena nkuko nakivuze ndiko ndavuga no kwa Stevao LAMINE hari football akina imeze nko kwifotoza cyane biroroshe ko ushobora kubona action zibiri Yamal acense Mendes acense amuvanganije na Vitina ndetse amuvanganije n'undi mukinyi akamukubita amakorosi 3 ukabona yuko aka kantu ashaka kugafotora ukagasha kuri TikTok ku buryo umuntu wese ashobora kukaraba akavuga ngo Yamal nisi ariko Barcelona umwaka uheze batunze umukinyi yitwa raphinha azi neza ngo ikintu conyene mfise no gutanga intsinzi kuri equipe yatanze byose ashoboye yaritanze mu nkino zikomakomeye yakoze byinshi bigiye bitandukanye rero bitegerezwa guca bituma usubiza amaso inyuma ukibaza ngo ninde mukinyi by'ukuri yaramereye gutwara agashimwe k'umukinyi yaranze La Liga burya kambere ntikahawe uno mugabo witwa raphinha nyene yego kawe raphinha hanyuma nca nibaza nti mbega LAMINE yoba yakoze kico bacarushije raphinha mu byo bakinye muri seziheze muri seziheze umugabo witwa LAMINE ngiye mu bijanye n'ibiharuro reka abari ivyo nisunga kugira ngo ntiduhave dusanga turiko turabesha abantu LAMINE mu nkino 35 yasinze ibitsindo bigira kuri 9 atanga imipira ivamwe ibitsindo bigira kuri 13 ni we mukinyi yatanze imipira ivamwe ibitsindo myinshi muri La Liga Santander atsinda ibitsindo bigira kuri 9 mu nkino 35 yakineye equipe ya FC Barcelona hanyuma tugiye ku mugabo witwa Rafael Ruiz Diaz Berrol nawe muri equipe ya FC Barcelona muri seziheze muri La Liga Santander yabakiniye inkino zigera kuri 36 atsinda ibitsindo bigera kuri 18 atanga imipira ivamwe ibitsindo 6 byumvikana ngo raphinha mu nkino 36 yakiniye Barcelona yafashije mu bitsindo 27 hanyuma LAMINE nawe yafashije mu bitsindo 22 yes 22 ibitsindo 9 assist 13 hanyuma rero reka mfate ko ubwa mbere na mbere ikintu kibahuza n'abakinyi bo ku mpande nta muri 9 arimo bishoboka ko LAMINE twovuga ngo yaserevye ibitsindo raphinha ariko yamuserevye canke yaserevye bagenzi imipira 13 mugabo raphinha nawe nitumushire kure kuko nawe nyene ntiyatsinze gusa ahubwo yaraserevye imipira igira ku 9 hanyuma atsinda ibitsindo ikindi kintu cyane ngaruka nka nibaza nti mbega cagiye equipe yabimukeneye cyane muri za nkino zikomakomeye ninde mukinyi we yaritwaye neza hagati y'abana basore bagera kuri babiri ari
umugabo yitwa raphinha n'uno mukinyi yitwa LAMINE YAMAL muri seziheze tubizi neza mbere na mbere ntaranavuga ibya seziheze tubizi neza ngo La Liga burya yubakiye ku migwi nk'ibiri canke itatu Real Madrid, Atletico na Barcelona kumva gidatwaye Real gitwara Atletico kigatwara Barcelona cyane ndetse bigushoboke ugatsinda Real Madrid na Atletico Madrid uri muri Barcelona uza kubutwaye igikombe mu bice 80% uza kubufisa igikombe 20 ni twa du surprise dushobora kuba hanyuma uri muri Real Madrid ugatsinda Atletico na Barca muri rusango uza kuba twaye igikombe muri Liga Santander niko bimeze ubwo rero ncangaruka nka nihweza mbega muri izi nkino zino migwi itatu ninde mukinyi uba yagize influence dasanzwe mu byo bakinye bafashe equipe FC Barcelona LAMINE YAMAL muri sezeze imbere ya Real Madrid na Atletico ndetse na Real Madrid na Atletico Madrid mu rukino bakinye na Real Madrid gwa ale batsinda ibitsindo bigira kuri bine byose kubusa yatsinze igitsinda atanga na assist aronka amanota 9 rimwe mu bakinyi bitwa neza muri uru rukino kabisa LAMINE YAMAL mu rukino bakinye na Atletico Madrid batsindwa 2-1 muri match ale nta kintu yakoze yateye kuri poto yarose amanota mabi yarose amanota 5 gusa n'ibice 9 mu minota 90 yose yakinye kubera ko yaramaze match muri match retour batsinda 4-2 LAMINE YAMAL yatanze assist mu bitsindo 4 kuri 2 equipe FC Barcelona ari kwitsinda equipe ya Atletico Madrid byumvikana ngo muri match zitatu aramaze gufasha mu bitsindo 2 nasi nakora amaze gutsinda ibitsindo 2 atanga na assist zigira kuri 2 yego hanyuma muri match retour ya Real Madrid batsinda 4-3 uyu mugabo yashoye gutsinda ibitsindo bigira kuri 2 murantunga ndavyitira YAMAL ibi ni vya raphinha ibi ni vya raphinha muri match ale ya Real Madrid yatsinze igitsinda atanga na assist muri match ya Atletico Madrid yakubise poto gusa aronka amanota 5 n'amanota atari meza hanyuma muri match batsinze ibitsindo bigira kuri match retour ya Atletico Madrid batsinda ndiko ndavyitiranya kabisa birabe neza murantunga pe ahantu ndiko ndadekona pe ndiko ndadekona kubera ko birapfangavanganye n'ibintu biri mu biharo byinshi cyane nagomba gutanga izi fact gusa match ya mbere bakingerekerezo rya 2026 kwezi kwa 10 Real Madrid na Barcelona batsinda Barca itsinda kuri Santiago ibitsindo 4 kubusa umugabo witwa raphinha yatsinze igitsinda atanga na assist aronka amanota 9 muri match bakinye na Atletico Madrid nta kintu yafashije yakubise kuri poto aronka amanota 5 n'ibice 9 muri match bakinye na equipe ya Atletico Madrid muri match retour yatanze assist mu bitsindo 4 kuri 2 Barcelona batsinze yumvikana ngo kugeza akakanya biregaragara ko amaze gufasha mu bitsindo bigira kuri 4 ibitsindo 2 assist 2 muri match retour bakinye na Real Madrid ku kibuga cabo match yari ikomeye cyane gose wabona ko byari ibintu bigoye Barca baratsinda Real Madrid bakagombora ubwo Real Madrid batanga gutsinda ibitsindo bigira kuri 2 byose kubusa Barca baza kugombora 2 cagomboye na LAMINE YAMAL n'umugabo witwa Eric Garcia raphinha atsinda double atuma Barcelona baronka intsinzi iyi match ni imwe muri match navuga zere canke zagende neza n'umugabo witwa Raphinha Luis Diaz Behol byumvikana ngo mu nkino zine yahuye n'ino migwi bagwanira ibikombe muri Liga Santander raphinha yashoboye gutsinda ibitsindo 4 atanga assist zigira kuri 3 duce tujya ku mugabo witwa LAMINE YAMAL nawe muri equipe ya FC Barcelona LAMINE YAMAL muri Barcelona muri seziheze muri izi match zikomakomeye ndagenda avuga bahura na Real Madrid FC Barcelona na Atletico Madrid YAMAL yashoboye kugera kuri bino biharuro bikomeye LAMINE YAMAL kuri match ya mbere bakinyi na Madrid batsinda 4 kubusa yatsinze igitsindo kimwe LAMINE YAMAL kuri match ya Atletico ntiyabafashije batsindwa 2-1 LAMINE YAMAL muri match retour ya Atletico yatsinze igitsindo bibaye ibitsindo 2 mu match zibiri amaze gukina LAMINE YAMAL mu match bakinyi na Real Madrid batsinda 4 yatsinze igitsindo kimwe navuga ko ugerageje kuraba muri rusangi raphinha yafashije mu bitsindo bishika nko kuri 5-6 LAMINE YAMAL afashije mu bitsindo 3 harimo difference y'ibitsindo cyo kuri 3 no kuvuga ngo umwe raphinha murusha 3 cyane mu ruhara rw'ibitsindo cyo kuri 3 uwundi nawe ari musi yiwe kugeza muri kino gihe rero mu bisanzwe urashobora kuvuga ngo LAMINE YAMAL yabaye mwiza mu gukina muri Barcelona kubera ko yazanye iterabwoba mu mikinire
y'abakinyi bakeba byari byoroshye ko abakinyi batatu bashobora kuvuga ngo reka dufate Lamine Yamal mugabo umukinyi yakoze itandukanira agafasha Barcelona kugera kure n'umukinyi yitwa Raphinha uvuga ngo witwa Raphinha yari decisive mu byo gushaka gutsinda kuno munsi muri Barca kandi je ku ruhande rwanje impamvu ushira Raphinha imbere mwumve ngo ndamushira imbere kubera ko ngo yatsinze ibitsindo cyangwa yatanze amasist ubundi Yamal nivyo n'umukinyi ateye ubwo mugabo si uwo mukinyi afise influence mu nkino za Barcelona nyinshi kuruta Raphinha kubera ko Raphinha biroroshe kuza kumubona avuye inyuma yiruka avuye gutabara imbere y'izamu rya Barcelona cyangwa avuye gufasha ku ruhande rwa Alejandro Balde kwa Gerard Martin ugasanga Gerard Martin arorohewe nta buremere bumuriko kubera ko afise umukinyi yari yaje kumufasha yitwa Raphinha geno ndabere ko ari Alex Balde ariko arakina muri kino gihe kwa Rashford Marcus Rashford muri iki gihe niwe meilleur buteur wa Barcelona cyane mugabo bivanye n'ukuntu adafasha Alex Balde bituma Balde tumubona nk'umukinyi mubi kubera butundi mukinyi kumufasha butundi mukinyi ashobora kuza kumufasha kumukuvura no kuvuga ngo iyo equipe ya Diverse kirataka itegezo witwa Balde nawe cyata kuri kararo mugihe witwa uno mukinyi azi kwizajya Rashford wewe yigira imbere akarinda ko impira mutugirize impira yonyene ibyo bitsinda rimwe na rimwe biza no gutuma ushobora kubona umukinyi yatatse baro hariya kwa Balde agiye gufasha bamwerekanye ukadusanga ni Robert Lewandowski mugabo Raphinha yabaye umukinyi yafashije cyane Gerard Martin akamuha espace zo kwirukiramwo bigatuma na Gerard Martin bitangura kumwiyumvira ko duti burya Gerard Martin n'umukinyi mwiza kubera ko bwa mbere na mbere akugwa ko agikugwa ko n'umugabo yitwa Raphinha hanyuma uzo ndabira uburyo Raphinha yinjiramo mu gutsinda ivyo bitsindo Lamine Yamal amuheramwo amapasi urakeka n'abakinyi bangahe Lamine Yamal yoza arahajya amapasi bagatsinda ibyo bitsindo ni bakibura kubera ko umurashaka gumupira rega ntutsinde no kuwutsinda Lamine umugabo yitwa Raphinha yakereya ibintu byitwa ama surprise imbere y'izamu ry'umukeba yego byari byoroshye ko ushobora kubona umu defenseur ngo ahantu nta mukinya hari mugabo Raphinha gaca hinjira direct tafaso surprise utarubizi utanamubona ukabona gutsinda igitsinda ukabona pass Lamine Yamal yatanze Raphinha yamaze kwikoza ku kuguru yayitsinze reje ku ruhande rwanje nifashije influence nkifashije ibitsindo ndetse n'amasist ndabona ko Raphinha yakabaye azimbere mu bakinyi baranze La Liga kuruta Lamine Yamal Desire Doué nako witwa Filime Doué Desire Doué niwe tuzigima tukora ikigare kuno munsi uno munsi Patrick aravuze ati bivanye n'ivyo novuga ngo witwa Raphinha bari karerekana muri equipe ya Barcelona bivanye novuga n'ibitsindo yatsinze bivanye novuga n'amasisi yakoze bivanye n'ingene karakinana wanashaka ndi bagenzi biwe bivanye ko wanashaka nani no shaka n'akantu novuga kavuga ngo ni Raphinha yarabaye no wanashaka no kubona kizigenza ko twarabonye mu gihe mu Maye Classico tubona afata akana akabwira ati gute muri ko muratevye umupira kandi tuze gutsinda ibitsindo uvuga ngo Raphinha yerekana leadership yiwe yari ikintu gikomeye cyane haba gutsinda igitsindo batize bakavuga bati nta muntu twogira kizigenza wa Barca mu kibuga atari Raphinha uno munsi witwa Raphinha rero araza aratsinda igitsindo Raphinha araza agatanga assist Raphinha kandi araza agafasha na bagenzi biwe kuba morale uko leadership nanyi nibimwe kuvuga ngo uno munsi twatsinda igitsindo mugabo biracyashoboka vyose ubwo bwana filima kuno munsi kuvuga ngo Marca n'ikinyamakuru cya mbere na mbere gisanzwe cegera ikipe yitwa Real Madrid kwiyumvira kino kintu bakagaha agashimwe novuga ngo witwa Lamine Yamal ubwo niba bamuhaye kubera ko kora agashimwe kavuga ngo nagashimwe gatangwa muri Espagne ni nagashimwe kandi ko ushobora kuba gafasha n'igihugu cya Espagne ndavuga ngo muri visibility Raphinha twabivuze mwaye mutatu vuga tuti Raphinha ni wa mukino uvuga ngo atigeze ahabwa agaciro atigeze ahabwa no kuvuga ngo bamutangira uvuga ati wewe Raphinha ibintu biriya tugufashe kukuduza kugira ngo ushobore kuzoba hejuru ubwo kano gashimwe nawe icambere na mbere uremeye nuko kareka kwiyera Raphinha ikintu cyo kuyumvira Marca guha gashimwe novuga ngo witwa Lamine Yamal baciyumvira iki ubwo niba yumvire kubera ko ari umwana mvuga ngo wa Espagne batavuga ati harabaye amateka y'ibintu biriya navuze ko nkitangwa navuze ngo Barcelona yarahemukiye witwa Raphinha kuko hari promotion atakorewe hari agaciro batamuhaye hari ukuntu batabaye kokonesa nkuko bikwiye kubihogwa ari abakoreye neza cyane kuko nivyo babaye abakinyi bagize dion nziza cyane ku busatirizi MC ibikorwa by'uwitwa Robert Lewandowski atawovye bagira ariko babaye abakinyi babaye buzuzanya cyane hari imipira myinshi babona ko witwa Lamine Yamal atanze muri box Raphinha yerukanze zire excellent du pied agareponda pereza gazinda ibitsindo ukabona ko nivyo babaye abakinyi babiri bafashije Barcelona ariko uwitwa Raphinha influence yagize mu gutsakana igikombe cya La Liga ndetse no kugira aho bashize muri Ligue des Champions nawe yabaye igaragara cyane gusoma mbere wanashaka n'uwitwa Lamine Yamal rero aba Espanyol n'abantu bakunda ibintu by'iwabo kuko power ibinyamakuru bigiriye biriko bivuga uwitwa Lamine Yamal
siko babikora ariko bavuga witwa Raphinha canke Aya, undi mukinyi uri we wese Raphinha nta n'uwo navuga ahubwo n'umu Espanyol nico cambere ako karo niko kaza imbere n'ivyo maze kubona iyo wageze kuvuga Lamine Yamal caption bandika ugiye kuraba kuri ziriya kuri biriya bifuniko vya biriya binyamakuru vyabo baba basohoka ukaraba caption baba bashizeko hari nguvu zinini baha witwa Lamine Yamal iyo bariko baramuvuga mu itangazamakuru ryabo rero bivuze ngo iyo bafise ibintu bike boshobora gufatira ko kugira ngo umunya Espanye wabo aje imbere babwirizwa kushaka bikorera ko direct kuko barafise ko bagusigurira ati Lamine Yamal hari ngwibi biragaragara biharuro ati ngwibi biharuro ibi arabifise ubundi bakemeza amakungu yose bati ubu niwe mukinyi tubona ko yaranze higano erega wota kuraba ari nyuma nuko baba butumu Espanye wabo ushobora gufavoriza cyane ubundi je kubwanje kanatsinda nkumurera Liga Santander ndavye fiwase z'ivyo bakoze mu kibuga nakawe nshira Lamine Yamal n'inyuma ya Pedri Gonzalez Pedri niyo gizana ko ndiyumvira ko nanje buriya kuko namushira n'inyuma ya Pedri Gonzalez Pedri bagomba bamuha ubushimwe bwa omedi match buri rukino yaranze inkino nyinshi bagomba bumva ngo twigeze ko twumva na Raphinha avuga ngo agashimwe kabereye Pedri ariko witwa Pedri yaronka agashimwe akavuga ngo agashimwe kabereye nde ndavuga Raphinha kuvuga ngo Raphinha nawe yabivuga ico gihe vyarerekana ko avuga ati nivyo ndumukinya mvuye muri equipe ya Leeds United nje muri equipe ya Barcelona kandi nje kuba ni Rwanda ndondera ikibanza kugira ngo nzobe mu bakina equipe ya Barcelona kuko kwina kwa Barcelona gusa ukina vyonyene ukaronka n'imeta gusa ni ikintu kiba kidasanzwe no munsi rero wanashaka nenda avuga ngo buriya na Raphinha yaramaze kuba aravuga ati naho uno munsi novuga ngo nako ndaronka ubushimwe hari ukuntu bavuga bati abakinyi babo barabagaciro gusumba biwacu cyane rero washaka nova ko mu bantu bahemukiye burya Raphinha wenyine ahega na Pedri arimwo Pedri we yagize ikibazo byatubiye no muri Ballon d'Or yisanga mu kibanza ca 10 urabe ari yisanga biriya byose nuko rero ubushobozi bataba bari kubarama ibikorwa vyane ntibikwiye ariko oya ntibikwiye ikintu citwa ikinyamakuru bantu b'Imana buri kiriya kintu ikintu gikomeye cyane kirashobora gutuma umuntu akundwa ku rugero rudahuwanye n'ibikorwa vyiwe bakuduza ukagera hejuru kandi uri mukintu uvuga cyangwa uri umuntu ataba ngo urabaye mugabo ugereranye kwaze mugabo bikanga ugakara ukabura umuntu akuduza wabona wa undi nawe yitwa ko menga arabaye cyangwa ari hagati na hagati bakamuduza akagushira kuri hejuru gusumba uwundi naravye Pedri Gonzalez influence yiwe hagati mu kibuga ukuntu aba ari we mukinyi novuga ngo vyose vyaba vyugariye ko muri sezirangiye niwe mukinyi atanga ritme y'urukino ati tugomba tugine tunyaruka cyane tugomba dukine twitora cyane kabisa niwe mukinyi adecranche urukino muri rusange niwe mukinyi abazi ngo ni ryari umupira uza gusubira inyuma mu ba defense cyangwa ni ryari umupira uza kwerekeza mu basatirizi nuvuga ngo ivyo bakora byose hari dependance y'undi mugabo yitwa Pedri Gonzalez hagati mu kibuga yabihari urukino rwubaki kuri Pedri niwe vyavyo bakiyeko byose rero buriya navuze ngo akantu k'amasantima uri umwana arashari muto arashafise imyaka 18 reka tumuha agashimwe tunamumotive rero iki kintu naco kirakunda kubafata no kudandaza cyane no kudandaza ubu isanamu y'uwitwa Lamine Yamal iratandukanye n'isanamu y'uwitwa Pedri ku mbuga cyane aba ari itandukanye rikomeye nimba ari camp ikeneye kudandaza ndoje kurondera Pedri canke Raphinha ibona Lamine Yamal twamubonye aja mu Bushinwa kwamamariza amakampu nakomakomeye hari iyo ukeneye ikintu cyawe ko kinyaruka kugira visibility mu buryo bwihuse ubwiza guca kuri bano bakinyi bafise visibility muri ako kanya rero abanya Espanye nabo bahira ikintu cyo kuvuga cyo kimwe n'abafaransa abantu bavuga cyane baravuga umuntu yiwe yitwa umufaransa asha baramuduza akamubwira undi mukinya kina nko muri rene wa nyuma uriya mwita wa mbere mu Bufaransa ikintu kimwe nabonye cyafashije wita Kylian Mbappe buriya Mbappe yaratunze cyane nuko yigaruye n'ingoga ku bintu bijanye na statistique sino ukuntu yari yavuye muri Paris Saint-Germain byari kuba bibi cyane mugabo yaciye akonvenga agira ibiharuro vyiza ahubwo batangura bagaruka bamushimagira no kugeza naka kanya ugerageje kuraba mu binyamakuru vyo muri France ukuntu bavuga Kylian Mbappe rotini nka za equipe n'ibiki iyo habaye akantu gatonya gusa kakayisolite kuri Mbappe uca wumva neza ugwa nka wamufitiye cyane mu bisanzwe ari umuntu twigeze guharira ikintu kimwe turiko turavuga ku bijanye n'abakinyi ngo beza bakontorora match acambwira ngo nta mukinyi mwiza kuruta Toni Kroos mu mupira w'amaguru ngo hagati mu kibuga namubwira nti sintandukanya cyane nawe
mugabo ariko ndakubaze wararavye Toni Kroos muri sezo zibiri za nyuma muri equipe ya Madrid agomba sohoke eko eske yari umukinyi wabona ko yitangaca ubwo twari ko duhara kubijanye n'abakinyi bakora cyane mu kibuga bagafasha hari kuri kinyene ca Pedri Gonzalez twari ko turamuvuga nako mvuga ni jewe Pedri ndamubona nk'umukinyi mwiza kuruta aba LAMINE YAMAL canke ba raphinha nubwo raphinha nawe ndamwemera nk'umukozi mu rukino acha makaruro ngo ka Toni Kroos ngo no mukinyi ngo ayobora match ngo atwara uko ashaka iki cana mwaza mbego wararavye Toni Kroos muri sezo zibiri za nyuma muri club ya Madrid ariko arasohoka nako yambwira ngo LAMINE mango umubona n'ibiki yego na Kroos wagumubona amapasi atanga n'ibiki ambwira nti ubundi nimba waramuravye neza Toni harageza ahantu akina akabera servo equipe ya Madrid nivyo vyamugize mwiza kuruta abandi ntiyari umukinyi ubona ngo arakora wa mukinyi ngo ubona ngo ballon iraza arashobora gucenga no Toni ntiyashobora gucenga umukinyi oya ni entushe ndibuka turi mu gihe cy'ishuri ndavuga ngo mu masegondere mu ma interscolaire bakubwira ati ukira entushe umupira umwe uha mugenzi wawe ari urafunzura uravye undi umugenzi wawe ko ahagaze so nta bindi byo gushinga Pedri Gonzalez yabaye ishusho ya Barcelona impamvu yabaye ishusho ya Barcelona ndakivuga ko ndanabifatanya n'iki kintu ca Toni Kroos biragusaba kuri umukinyi umenya ngo ndiki nshoboye bino equipe yanje ishoboye bino ngomba gutanga bino Toni Kroos yarayizi neza ko atakinyaruka yarazi neza ko ari umukinyi adashobora gucenka yarazi neza ko ari umukinyi by'ukuri muri football yiwe atwara ibintu gahoro niyo mpamvu wasanga kenshi mu gusaba amabaro nico kintu nashaka kububwira nyamuntu nubwo atabitahuye naciye nihorera mvanye na sasa naciye numva ariko arabijanamo Toni Kroos mu mikinire yiwe yafata akiha espace inyuma y'abandi bakinyi yamanza kwanaliza entourage ahantu mpagaze ni kubera ko ndabizi neza ko jewe ibintu byo kugumana baro ntabishoboye cyane akamanza karaba iburyo bwanje umukinyi ari ku meterizi ibubafu ari ku meterizi aha ari ku meterizi nico gituma asanga umenga ariko akina zitandatu kuri sisi akacamenya ngo nanje ngiriza guhagarara yego mpagarara akaguma yisubirira inyuma ava inyuma nako ava mu bakinyi akaje inyuma agikora rero ku ibaro akibona hari umukinyi amwegereye yabahaye mugenzi waho hafi mugabo kwa kundi yaba yitawe akamera nk'usubiye inyuma yaba ari nka servo ariko aranariza ngo harageze ko tuduga canke harageze ko tumanza gusubira inyuma gatonya harageze ko tunyaruka canke harageze ko twikweka vyaca bituma pasi imwe ibwira abandi bakinyi bose bara Madrid ngo Toni Kroos yadesize ko hageze ko tunyaruka canke harageze ko dusubira inyuma tugatuza iyo Toni wabona janye baro kwa Eder Militao haje inyuma muri defense cyaka isubiza kwa Thibaut Courtois buri mukinyi wese bara Madrid yaciye yumva ngo nta mpamvu yo kwiruka duhagarare dutekane turabibanza duhagararamo kubera ko Toni Kroos avuze ngo baro banze mutuzi mugabo buri gihe cyose wabona Toni Kroos afashe baro agaca yirungika ruguru kwa Federico Valverde kuri nimero 7 cyaka imanukana kwa Vinicius Junior kuri 11 abakinyi bose baca biruka bakamenya ngo adusavye ko twiruka tuje kurona harageze ko tuje gusatira majorite y'ivyo bakina wasanga biriko bivyaza umusaruro ya Madrid bagatsinda igitsindo canke ukabona ko barawushije igitsindo kubera ko action yubatswe na Toni Kroos neza cyane ibintu nabihurije hamwe ndababwira nti byagize Toni mwiza mugabo Toni bitamusaba kwirirwa ariruka Toni bitamusaba gufata imipira ngo asindire wa madiwere yo hejuru nayo hasi bitamusaba kwataka mugabo Toni Kroos akitwa servo ya equipe itwara Madrid hanyuma ncyangaruka kuri Pedri Gonzalez yabereye servo Barcelona ababera n'umukinyi mwiza icyarimwe Pedri vyari vyoroshe ko aje gufasha De Jong kuzibira vyari vyoroshe ko aje gufasha Daniel mu gusatira canke Fermin Lopez Pedri Gonzalez biroroshe ko atanga amapasi kugira ngo LAMINE YAMAL atange assist batsinde igitsindo biroroshe ko yuguru nzira za raphinha kugira ngo raphinha atange assist batsinde igitsindo ugasanga n'imiburiburi uharuye passe zitatu zashoboye kubaka ico gitsindo ugaciraba ngo izo passe zitatu passe clé yabaye urupfunguruzo kugira ngo ico gitsindo kiboneke yavuye he ahanini waza gusanga ivuye kwa Pedri Gonzalez akarori ntanaguciriyemwo gendura witwa Pedri Gonzalez kuza muri kino gihe mu gihe yaragize imvune kuri no munsi Pedri Gonzalez twabonye Barcelona hagati mu kitekira kina niho twanabonye yanashaka match igeze kina sindayibuka neza bagi kwirusha possession ari muri La Liga n'umwaka uheze ubwo barusha possession Pedri Gonzalez ntiyari mu kibuga niho umuntu agiye kubona ati Pedri Gonzalez harakamara afise muri equipe ya Barcelona nko wavuze ati uno musigiye kuraba niwe mutima equipe itwa FC Barcelona umutima utari none umuntu yo baguti ni umutima gusa Pedri Gonzalez ni Barcelona ni umutima gushira ko na servo dogunda kuvuga ngo uruti gumugongo ego ngo ngaho urana ko wicaye ngaho cavuga ni intebe y'imbohereko ume mpagaze uko
ariya uruti rw'umugongo rugiye ibara riba riguye kwicara guhagarara byose ntibikunda bikunda rero Pedri Gonzalez yabaye identity ya Barcelona yatanze ico Barcelona bari navuga ibijanye no gukonstruiza football yo gukina amapasi niwe yayizanye ibijanye no gukonstruiza football y'amapasi mugabo ivyaza umusaruro yari ya Pedri Gonzalez ariko na Frankie de Jong baciye biyubaka baba nk'impanga canke nk'amahasa mu rukino hagati barafatana ugabona ko Frankie de Jong atanguye kumva yuko yo kugurukirwa no kuduga kubera ko arabizi neza ngo ninatakaza baro mugabo witwa Pedri Gonzalez akubafasha kuzibira ukabona Pedri ngo ndabona ko ari kibuze nije ntegezwa kugitanga muri equipe ndafasha mu muvuduko wa match ndafasha mu bijanye n'ibitsindo vyinjira ndafasha mu bintu byose Barcelona bakeneye mu kibuga kandi ntitayeho ko uko media ziza kumvuga cyangwa uko ibimenyesha makuru biza kumvuga rero je ku bwanda ndavuga ngo kuri no CJ yaba bakinyi canke mukinyi mwiza yaranze La Liga identity ya Barcelona yabaye Pedri mugabo mukinyi mwiza yabaye Raphinha nuko kabisa bimeze mumve ko uwitwa navuga ngo LAMINE YAMAL umukinyi uvuga ngo yagikuba aronka agashime kumukinyi igene neza muri La Liga sezinarangiye novuga ngo agashime kitiriwe Di Stefano Trophy nuvuga ngo yagikuba katwara mugabo amaze kumva kugeza mu kino gihe witwa LAMINE YAMAL naho yaroswe no gashimwe nakaya makuru wanashaka ni nagashime novuga ngo gasabwa gahabwa na kino kinyamakuru citwa Marca byamakuru gisanzwe cegeye novuga ngo equipe yitwa Real Madrid ariko mu twumva ko LAMINE YAMAL yakarose mugabo yayirose kubera ko afise izina risumba novuga ndi mazina haba muri visibility n'ibindi bitandukanye novuga ngo na equipe yiwe nibivanye navuga ngo na equipe novuga ngo yiwe nuko bimeze ariko suwitwa LAMINE YAMAL wene yarose agashimwe na mugenzi wiwe bwana Filima witwa novuga ngo HANSI nawe n'umuheza novuga ngo yege kuba